Arkadaşlar bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bu bir pırpır uçak. Şöyle gösterelim. Şuralar kırmızı. Yanlar mor. Şurası yeşil. Böyle tekerlekleri falan var. Şimdi ben diğer tarafın kalan kısmına sizinle devam etmek istedim. Pırpır uçağımı şuraya koyalım. Devam edelim. İlk önce bunun tekerlerini arkadaşlar düştü. Ben bunun tekerlerine hangi renk kullansam? Mavi kullanayım. Mavi benim en sevdiğim renk çünkü. Mavi rengimi tekerlere sürüyorum güzel bir şekilde. Böyle maket uçak falan yapmayı ben çok seviyorum. Böyle maket uçak bir daha yap, bize de göster derseniz yapabilirim. Bir tane helikopterim var. Bir tane de traktörüm var. Traktörün oynuyor önü. O birazcık değişik bunlardan. Traktör gibi bir şey yani çok fazla bilmiyorum. Ama bunun gibi değil. Onu ilk yapacağım. Onu da yapın derseniz yapacağım. Arkadaşlar şu ana dek çok fazla yorum gelmedi. Lütfen yorum bekliyorum sizden. Yani bunu izleyenler lütfen biraz yorum yapsın. Ben sizin için yapıyorum böyle şeyleri. Eğlenceli olsun diye yapıyorum ama fakat bir yorum gelmedi. Beğeni biraz fazla değil beğenim. Lütfen beğenilerinizi de arttırın. Lütfen. Yoksa ben çok üzülüyorum yani. Gelmiyor diye çok üzülüyorum. O yüzden yaparsanız sevinirim yorum. Hatırlıyorsanız bunu boyasız minişlerle de çektim. Benim şeyimde görebilirsiniz. Zaten çok fazla gün geçmedi yaptığımda. Şu şekilde bir uçak bu. Güzel bir uçak. Ben beğendim bu uçağı. Pervaneleri var. Böyle güzel yerleri var. Arkadaşlar lütfen beğeni yapın. Yorum yapın. Yani istediğiniz bir video varsa onu yazın. Ben öyle şeyler yapmayı çok seviyorum. Yani istediğiniz video varsa daha kimse yazmadı. Ben o yüzden böyle bazı aklıma gelen türleri sizinle paylaşıyorum. Evet, yapımı biraz zor. Yapım kılavuzu da yok bunun. Ama yine de iyi. Yani bana eğlenceli geliyor. Ben sizin için yaptım bunu. Oynamak için yaptım. Şu şekilde güzel bir uçağım oldu. Şöyle. Şuralarını gösterelim. Sonra ben bunu yağlı boyayla üstünden geçeceğim. Sulu boya falan. Böyle üstünden geçeceğim. O zaman da yapacağım. Siyahla biraz belirginlik verelim. Size çizdiğim resimleri falan da gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bunu izleyen varsa lütfen abone olsun. Yani güzel videolar çekiyorum. Şirin videolar çekiyorum. Yani bana göre güzel videolar çekmeye çalışıyorum diyelim. Ve güzel olduğunu düşünüyorum videolarımın. Siz de videolardan yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda soru cevap yapacağım. Bütün gelen
bütün gelen şeylere cevap vereceğim. O yüzden biraz hızlı olursanız çok iyi olur. Çünkü soru cevapta biliyorsunuz ki daha yorumum olmadığı için yorum yapabilirsiniz. Soru cevap yapmam gerekiyor çünkü benim de. Ama yorum gelmezse yapamayacağım. Soru sorabilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben size karşılığını vereceğim. Umarım sorarsınız. Videomu beğenmişsinizdir. Siyahla biraz gölgelendiriyorum. Abone için büyük bir resimlerimi gösterdim size. Yani en azından 35 abone için gösterdim. 35 abone olursa daha fazla yapmaya başlayacağım videolarıma. Bunun sayesinde siz de daha fazla video izleyebileceksiniz. Şöyle bir uçağım var şu an. Gönderilerimi beğenin. Beğeniyorsanız beğenin. Yani ben çok istiyorum sizin benim videolarımı beğenmenizi. Kim izliyorsa lütfen beğen tuşuna ve abone olsun. Çok fazla abonem yok şu anda. Var biraz ama fazla değil. Hatta belki karşılıklı abone de olabiliriz. Olanlarla. Ama onların da bana abone olması gerekiyor. Ben de onlara abone olurum. Öyle. Çok güzel. Bir uçağım oldu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Görüşürüz bir dahaki videomda.